Jakarta je Sulawesi. Pasisi namanya kampung. Dia di kampung biar di nagari. Jangan lupa apa je siril asmara nanado di korong kampung. Apa nan di rantau, etek nan di kampung, uni nan di rantau, adik nan di kampung. Jangan lupa YouTube Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama Siril Asmara. Oke guys. Di dalam anak pala tanamlah domalang di dalam anak pala. Adalah tatian larang Jawa dake labangan adalah tatian larang Jawa dake ampunlah diminta olah kanan labanya hoka bakinyo apa tuma omandangan lakabai
nonton YouTube larang rantawe olah Siril Asmara. Manurun burung kalambala dapet talua sambangan. Oh ampun kami mengarang kaba orang nak nyato di kaba. Jalannya tumanyo kekalai ada di sinanyo jalan ke sawah siala pulang dari kapau. Oh bakaba bukan pak cadik pandai parintang apa namandanga untuk apa ibu rarang dira. Tahu kanato kakanata balangkok tumbuh dalam pala jatuh daunnya tepi jalan. Oh karano badan pak kamangarang kaba kok sana mojo apa jo udah nama nanga kaba namanya dan sampai tungukang disalahkan Tuhan. Kapa gulitonyo dari ulu panjangnya ampe puluh dapo layan Sultan Amirullah anak tuangku siabana. O kaba curito pak saja dulu anta sasik karano lupo anta salah karano gawa kalau tak sabui dinan salah yo samo dianjak kanan bana Tuhan. Teka banyo apa lo bandara mi de anak rang di kapau ketanjuang awak ketanjuang ado jalan kepalo bandar sinan talata tetian tinggi. Oh karano badan kamangarang kaba bapasan kapak jo udah jo uni jo adik nanado di tanah rantau. Oh kok tadaga pak jo nagari jo korong kampung cari YouTube sinar padang ofisialnya Siril Asmara bulie tekangana jo nagang hari Tuhan. Hari pagi orang babi duk lalu kalawitan kambangnya bungo dalam rimbo disembah anak rang dipawe.
Seria bicarito masuk kabaka mulai di jalan kenampo namo judul curito antaro pasingi siapa Ojo muaro lala kita bilang curito nangkoto sabui dalam sejarahnya. di matampenya kejadian tak jadi dasar curitonyo tak jadi di daerah Pungasan antara Pungasan Joindopo. Antara Pungasan jo Indopuro berkaitan jo orang Muaro Labu itu sejarah diterima. Menurut sejarahnya nandape kalau nyo zaman pada ulunya kalau nyo manso dulu. Kota Sabui daerah Pungasan nagari Pungasan iyo Tasabui Padang Sabale di sinan kalau kok dipandang sampai Maraka Indopu Europa Sabui matampe na nyolai tajadinyo di daerah pesisir Pungasan kampung keteknyo nagari Padang Sabale itu kalau kok dipandang indah to bilang do lamo bana kalau nyo mansola da ulunyo tasabui di daerah pesisir do sebuah Pak Gunung Linggo. Kalau nyoman soda ulunyo Gunung Linggo bukan tu gunung bukan gunungnya sumbarang gunung indak gunung do bagasingan gunung kalau nyoman manso dulu Gunung Linggo pa itu orang Sabui musaji gadang da ulunyo Tonggak 9 ayat 9 itu lainnya Gunung Linggo Tuhan. Itu lainnya Pak Gunung Linggo ya musalama mau saji mansoda ulu ba itu kalau kau dipandang tampe orang solat jo sumbayang di sinan nan tuo di sinan orang sia-sia. Perkumpulannya alim ulama itu kalau kok dipandang tapi dek zamannya bakal lamuan dek lamo bakal lamuan ado sekutiko sejarah dapet di kami datang sikapi sangat ganas banamo pendeka panjang kuku. Orang bagak di dalam kampung tan garundam gara gaji dipaek mato baragel yang ditakikkan yang baradangkang tan sapi jotan gunting indak talok dimakan bantu indak dimakan di malelo tuan. Indah
dimakan nyodo di malelo ba itu kalau kau dipandang itu pendeka pak panjang kuku bana buah ampe puluh satu pakai nyodo badu balang sabanya ampe puluh satu du balang sangat ganas-ganas ba itu kalau dilihat. Oh indah to etong lamo sampai nyualan musaji nan ado di daerah Tuma Padang Sabale nan jadi si Gunung Linggo nan batongga ado 9 bapa gayat 9. Oh dek berang alim ulama dek bangi nan tuo-tuo manyumpa nang gae-gae menjadi gunung sakutiko pae. Menjadi gunung pasawa katu itu di sina ninyo pendeka panjang kuku mamarenta di Gunung Linggo urang santiang nang kana monyo tapi walau nyo urang santiang awak kini sikapie juo. Oh awak jale urang sikapie dek ganasnyo pendeka panjang kuku siana melewati daerah Gunung Linggo melewati Padang Sabale kalau nyo manso itu abinyo kun pancung sajo pae. Onyo ukun pancuangnya di paneka panjang kuku rang panyamun yo parampo du balang nyo parentan anak buah nyo gorean sado melewati wilayah Gunung Linggo ukun pancuang harato ambie ba itu kato paneka panjang kuku. Oh di sinan kalau kok dipandang oh dek lamo bakal lamoan dek lamo sabantu itu di sinan kalau kok dilihat kalau pendeka panjang kuku kok ketek indak ketek bana kok gadang indak gadang bana dek gadangnya pendeka pak panjang kuku dek gadang badan dirinya kok tinggi kalau dilihat kampirnya samo tingginya ado 6 meter ba itu tinggi pendeka panjang kuku ba itu badan dirinya Tuhan. Oh tingginya ado anggarannya 6 meter ba itu kalau kau dipandang di malu orang dak katakui di sinan kalau kau dilihat asado nama lewati daerah Gunung Linggo batamu jo anggotanya Tuma pendeka panjang kuku jo anak buah badaninyo. Oh ndak nak selamat do pak cie ju lakanya ukun pancuang di anggota la jale harato kanyo ambil Tuhan. Olah jale haratonyo akanyo ambil ba itu ganasnyo pendeka panjang kuku urang takui kabake inyo takui kabake dan si pendeka. Kalau awak kamalewati daerah Padang Sabale jangan ditampu wilayah Gunung Linggo parenta pendeka panjang kuku die. Parenta pendekanyo panjang kuku nak kata lo di badan awak nak kata lawan di badan kita kok diajak inyo baparang diajak inyo bacaka.
Ondak talo dimakan bantu indah dimakan di malelo dipaekan yang baradangkang ditakik nyokan yang baradangkang dipaek mato baragel yang tan sapi jotan gunting indah dimakan deodinan tajam joai nyoka dibunuh ba itu kato orang nanado co itu barita nanti boy nyo sadang mangganas bana pae Oinyo sadang mangganas bana sadang mangganas nyora bantu itu sadang inyo sarupo itu ala disinan kok dipandang tinggalan paneka panjang kuku Oto alie carito sakete to japui nagari Indo puro adonyo zaman pak zaman dulu kalau nyo manso dahulunyo tasabui di Indo puro banamo tuangku rajo regen urang kare urang santiang urang sangat nyo dimulian urang Mbak itu inyo tuangku rajo regen baranak cie nyo parampuan siako namo badanana banamo punguti lunak langambu ituan banamo putinyo lunak lambui kalau naninyo lunak lambui kalau dipandangnya pandang mana kalau dipelo laba lambu kalau dikacang laba junjung kalau nanupiek lunak lambui lapatui pulo basuami la ukuran diterima orang seorang Mbak itu badan dirinya anak tuangku rajo regen di sinan kalau kok dipandang sadang co itu kita liye dapet kabaken kamari dapet kaba jauh jo ampie mansonyo anak rajo regen nambah namo putih lunak lambui anak nan sadang gak ditangguang tuan sadangnya agak ditanggung ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana dapet kabaken kamari saya barito jauh ampie ba itu kalau kau dipandang adolah orang sekutiko dapet kabar orang dari luar nama apa orang dari luar kalau nyoman soda ulunya dapet kabar Rajo Ulando datang lainnya Rajo Ulando sarato saradang adu pae olah sakali Cukwinya ado sarada dula datang rajo siulano katampe tuangku rajo katampe tuangku nyoara joregen kamaminang anak tuangku kanyo ambie kajadi bini yo la putih lunalah ambui pae putihnya lunak lambui
lah datang Raja Ulando serato jo saradadu. Kalau naninyo saradadu di bahu sandang sinapang, di pinggang pedang bacabui, di tangan galewang ado babaris bantu saradadu. Salusin banyak saradadu sarasan juo kepalonyo. Walau 10 tahun dia nak batamu di galang, dia nak kalung upo tuan. Di galang adiknya anak kalupo di sinan. Kalau kau dipandang latibo ditampek tuanku Raja Legen di sinan. Kalau kau dipandang lah datang manti banyak, lah datang manti jadi pandai. Latibo manti nandi mudi, lah datang manti nandi li. Orang takui ke Raja Ulando senjata lengkap bantu itu. Kini tibo ditampek tuanku Raja Regen. Laka mati kita nambanya, laka sansai kita di nagari. Kita parang sajoa kini. Satonyo tibo tampeknya tuanku Raja Regen. Bakato tuanku Raja Regen kabake Raja Ulando. Ma di Raja baru tibo, bari luru yang bo batanyo, bari banambo baru undiang nantanyo kabake Raja. Salah rui Raja salah monangko, ndak mencubo Raja kamari. Baru kini sampai kama ke wilayah kami, tibo di rumah badan ambo. Apa tujuan jo muka kasui Raja. Tujuan Raja jo mungkasui mangko tibonyo ditampek nangko mandanga kato rupo itu menjawe Raja Siulando dangakan bana dituangku sarato mantinyo nambahnya. Nanambo datang kemari ada tujuan jo mungkasui. Kota ada tujuan ambo ndak sampai datang kemari. Kona ada mungkasui ambo ndak tibo ditampek tuangku ba itu kato badaninyo. Namun kasuinyo di badan ambo mangko sampai datang kemari. Kandak meminang anak rajo. Kandak meminangnya anak tuanku kambo ambil jadi tunangan. Ba itu kata badaninyo asanamu jadi tunangan ambo asajo kandak mo bari. Ba itu kata badaninyo asana nado di duya ko pinta buli kandak balaku di ambo ado kesadonyo. Oba itu kata Raja Ulando mandanga kata lah bantu itu di sinan. Kalau dipandang bapikir tuangku Raja Regen kok kadilawan basikare alamat matilah kasadonyo nagari juo nang kacai. Di sinan kalau dili baru bakato tuangku Raja Regen dangakan mana lah di rajoko itu nang kato rajoko itu nang bakabanai dulu kati rumah baru diang dia ti rumah ba itu kato badaninyo mandanga kato cu itu jawab Raja Ulando. Kalau pilagam kababelo katukorana dalam sawah. Kalau ba itu matuangku nang kaelo molanyo naik ate rumah lanai Raja Ulando katampik tuangku Raja Regen ampek nyoma saradadu nanai kate rumah balimo jo Raja Siulando. Nan saradadu na banyak babaris saradadu di laman rumah menunggu Raja Siulando. Padang bado kadicabui ko badi bako kang kiri kanan ba itu kalau ko dili. Naninyo la nai ate rumah satu la dudu ate rumah bayi yo manganti samo manganti tuan.
Mantinyo asamo manti sadang mengece-ngece juo di sinan kalau kau dipandang de inyo la nyokaban ma di mantinan dili mengece tuangku rajo regen. O tumpak di rajonyo dari luar yo inyo rajo ulando kandak meminang anak ambo nambah namo putih lunak lambui kanyo ambil jadi tunangan ba itu kato badan inyo. O mandanga katonyo tuangku rajo regen manjawe mantinan di mudi matu kini di tuangku serato rajo namandanga ko itu carito bakaban ko itu nang kabagi tahu ko awak sebagai mandanga tantu mapian pancang taga. Asa suko nampunyo badanan awak maikuti sajo asanyo suko badarajo sarato jo putih lunak lambui nang kami ndak kamanaga Tuhan. Onang kami ndak doa kamanaga ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu lasanang hati tuangku rajo regen kalau iyo kato manti cadik pandai kalau lah itu jawapan manti. Nyokaban ketua ma kabake rajo si ulando ma di rajo nyo nanti bo ma di rajo nanti bo di ate rumah nanti bo ni nagari ambo nan sadang duduk samparan iyo di rumah gadang nangko. O kanda maminang anak ambo mambiak jadi tunangan manunggu dulu rajo sabantambo agi kang abana ambo rajo. Kabanyo anambo mandanga kato rupo itu manjawe rajo si ulando dangakan dituangku rajo regen danga kato simaan buni. O sabalun dia gie kabake anak danga la dulu kato ambo kok sempat anak mengakui ndak kalau mengakui ndak namu kok sempat indak menjadi kalian nanado di nagari mbo ukun pancung kasadonyo mbo bunuh mati hari kini. Mbak itu kato rajo si ulando mandanga kato cuy itu batang-batang ngakui masarang Tuhan. Batang-batang kuinyo masyarakat ba itu kalau kau dipandang jorajo ulando kabacaka jorajo ulando kabaparang dinyo senjato cukui kasadonyo ndak katalo di badan awak ba itu kato badaninyo. Di sinan kalau kau dipandang babi siik manti samo manti babi siik manti nandili babi siik lo manti dimudik kabake tuangku rajo regen onde dangan di tuangku rajo regen bapandai-pandai mau bu anak kue. Bapandai-pandai langku mau bu anak ko indah dongku bapandai-pandai awak kamati kasadonyo lakabi nagari awak abi dia ngancung kue. Olah rajo ulano
mati dibunuh Raja si Ulando. Jadi bepandai-pandailah badan tuanku, kotaknya mati kasadonyo. Kata rupa itu lasana ngati tuanku Raja Regen mengecek ke Raja si Ulando menunggu Raja Sawanta Raja. Oh menunggu Raja Sawanta itu kata badaninyo di sinan kalau kok dipandang mandanga kata rupa itu lasana ngatinyo badannya Raja Ulando. Oh sadanginyo duduk menunggu mabarangke tuanku Raja Regen katake anak badaninyo kadake putih lunak lambui pae. Oh kadake putih lunak lambui satu tibonyo dake badanana anak ala mendapik kabarnya tadanga di bilik dalam parundingan nurang nambanya walau nyomanti nan dilie walau nyomanti nan dimudie. Oh dapik kabar inyo rupa itu tadanga juo masuk bilik iyo ke dalam bilik dalam cerita orang dinyola tahu kata orang dinyola jale. Oh datanglah ya badan inyo ayalah mulai kamangece satu kamulai ayah mangece bakato badan lunak lambui onde ayah dengan bana dangakan kato ambo danga kato ya simaan buni sabalun ayah jo awak kamangece mangece jo badan putih lunak lambui danga de ayah ya kato putih danga kato simaan buni kini danga di badan ayah kaban lah Raja Ulando ambo namunyo tu jadi tunangannya ambo namu jadi tunangan Raja Ulando tapi pacik janji jo ambo pacik jo janji gangga mare. Oh panuhi syarat petunangan ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu mengecek tuanku Raja Regen onde nak kandung putih lunak lambui ba acaronyo nak perjanjian ba atu kanda badan putih. Oh kalau nyokanda ya badan ambo ayah nan jangan takui awak nang kamangecek jo Raja si Ulando biarlah putih lunak lambui mangecek langsung jo Raja Ulando ayah jangan lo ikut campur tak boleh doa ikut campur itu urusan badan ambo ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang kaban Raja si Ulando kok namu sebantu itu hari kini ambo keluar ambo tamui Raja Ulando mangaban janji jo saran Oba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu ko itu kato anak ayah tunggu sabanta nangga dia kaluaya da uluaya kaban Raja Ulando baalo tanggapan Rajo di sinan kalau kok dipandang ala barangke tuanku Raja Regen satonyo tibo tuanku Raja Regen alun mangecek badan tuan
tuanku Raja Ulando mengecek dulu dangakan di tuanku Raja Regen Batu barito anak jawapan putih lunak lambui kok sempat jawapan karya hari kini bo hukun mati bo bunuh mati kasadonyo sia melawan sia bo pancuang Mbak itu kata badan ninyo menjawab tuanku Raja Regen onde dangan lah di rajo jawapan anak badan ambo nyonamu jadi tunangan rajo tapi janjinyo ado pulo adonyo jangan ji dengan sangaran rajo adonyo janji rajo dengan saran mangkonyo namu batunangan ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu lasanang hatinyo badanyo tumarajo Ulando kalau iyo sarupo itu abana syarat jo janji kaban kabake ambo asana nado di duyako syarat jo janji pasti dapet kue syarat jo janjingku pasti dapet nanangku jangan takut-takut nanangku jangan ragu pulo abana tu kandaknya putih lunak lambui mandanga kato rupo itu menjauh badan tuinyo menjauh badan tuangku Raja Regen nonde dangan lah di rajo kok kandaknyo ambo ndak tahu kok janjinyo ambo ndak jale tapi kok iyo rajo namuinyo kalua manamui rajo disinan kalau kok dipandang menjauh inyo Raja Ulando kok iyo serupo itu suruh keluar lah putih lunak lambui ba itu kato badan inyo mandanga kato coy itu barangke badan tuanku Raja Regen barangke kabilik dalam menuju anak badan inyo nyo japut putihnya lunak lambui mengaban pangasan olah Raja Ulando mengaban pasan Raja Ulando nak kandung putih lunak lambui keluar lalena dari bilik Raja Ulando non mama Raja Ulando nama manggil mandanga katoco itu keluar putih lunak lambui keluar putihnya lunak lambui satu keluar dari biliknya ayu letang sama lanjutnya ayu langkah sama jarang baralo gulantik jari baralo geliang kepalo keluar dari bilik dalam satu keluar dari bilik dalam latih bodak nam banyaknya baca assalamualaikum menjauh orang nambah assalamualaikum salam kata nam banyak tapana rajo pak si Ulando yo pak mencalik putih lunak lambui iyo lainnya sekutiko kalau nyo calik bana peto-peto iyo lah putih lunak lambui pak
Alau rabi nang katau kalau nak bantu badan ninyo nyo calik di badan ninyo bertambah andam tuan rajo ulan lupai obat tambah lulu hati rajo si ulando ba itu kalau kau dipandang di sini ninyo ka mangecek rajo ulando dia kandung putih lunak lambui kabar dapet di badan ambo barito datang dari ayah mansonyo putih lai mengaku namu menjadi tunangan nambo tapi ado syarat jo janji abana dia syarat jo janji asanyo ado di duyako ndak ado indak kekadape kalau batampuk duya nangko batampuk mungkin nambo jinjang kalau batali duya nangko batali mungkin nambo iri dia ambo ado dia kesadonyo ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu lagalak putih lunak lambui tuan kacik junjungan ambo tuan honang kajadi tunangan ambo kok iyo awak kabatunang kalau nyokanda badan ambo kok payah indak payah bana kok sulit indak sulit bana mungkin dapet di badan tuan tuan orang baga dalam kampung tuan tuan orang bagat tuan dalam kampung orang santiang dalam nagari baik tu kato badaninyo nang kandak tuan di badan ambo mangkonyo awak namu juo mangkonyo awak betunangan ambo namu betunang jo tuan tapi ado kandak badan ambo dirikan pelabuhan kapayo di daerah Indo Purwasata diri pelabuhan kapal kita lasa betunangan kita ala dalam betunang tuan oh tapi samantang tuan bantu itu tapi samantangnya rupo itu walaupun awak betunangan ado juo pasan dia ambo mangko sampai tuan janji awak bepucu alu baurek langsung putih dahulu gemagaga hitam ba itu kato badaninyo babuyun buah kayu lapuk balik dahulu orang dirantau ayelie arah kamu dia tuan Ayelie balik kamu dia di sinan janji mangko sampai ba itu kata badaninyo tapi sama laki janji sampai kita ndak boleh bertamu-tamu awak ndak boleh bertusu ba itu kata badaninyo kok sempat bersuo tuan jo ambo kalau bertamu badan awak lah putui tuan bertunangan ba itu kata badaninyo mandang kato putih lunak lambui lagalak badannya rajo ulando kalau sekadar pelabuhan kapal itu tu masa ala ketek kalau nyo janji dia bantu itu bapucu alu baurek langsung putih dahulu gagak hitam mayeli babalik mudik pulang dahulu orang dirantau babuyun buah kayu lapuk mangkonyo janji kakak sampai sama laki janji kau sampai awak ndak boleh bertamu-tamu ndak boleh awak basuh kok sempat basuh dalam berjanji awak lah putih bertunangan nang kandak dia indak kabataga jadi dia kata raja ulando oh asalnya lai kakak mandi indak basuto indak mulai indak bajambu jadi ju asalnya lai dia kaman jadi indak basuh indak mulai indak batamu oh jadi ju dia
wasuo jadi juwa itu kata Raja Ulando kinilah dalam batunan. Kinilah dalam batunangan yo jo badan putih lunak lambui jo anak tuanku Raja gen anak tuanku nyoa Raja regen nak tabado sanang hati Raja Siulando raso diambung-ambung ciga raso di poncak anu pokong raso di bibir tepi cawan tunangan rancak coy itu. Oh kato sampai dari putih lunak lambui inyo masuk ke dalam bilik satu tiba di dalam bilik lagalak putih lunak lambui awak bodoh jadi raja lo tuan. Awak bodoh nak jadi raja lo bila lo ayai liek kabalik mudik bila lo kababuyun buah kayu lapuk bila lo gagak hitam kanamu putih bila lo alu kabapucuk bila lo lasuang kabaure. Mbak itu kata badan ninyo payah babalik dan dirantau. Mbak itu kata putih lunak lambui awak pandi nak jadi raja. Lah masakan ya lu saja tuan. Lama sakana ya lu saja ba itu kalau kau dipandang indak to bilang-bilang lamo indak to etong-etong lamo di sinan kalau kau dipandang oh agak saja di badan ninyo maalun Raja Siulando nan ninyo ala batunangan onde rajo dangakan banakan ala rajo dalam batunang iyo jo anak badan nambo ba itu kato tuangku Raja regen nan janji yo ala babuwe di sinan mandanga kato coy itulah sanang hati Raja Ulando onde danga di masyarakat danga tuangku Raja regen mulai kapado hari besok palabuan kapam bo buwe bo parentahan masyarakat bo parentahan sarada dua bo ba itu kato badan ninyo membangun pelabuhan kapal itu katonyo Raja Ulando ndak tabado sanang dalam hati yo sanang di hati Raja ndak tabado sanang hatinya ala turun dari rumah la tibo di laman rumah kalau Raja Siulando sedang berjalan bantu itu baralo bulan kijari baralo yang kepala awak Raja nang namanya sarada du banyak coy itu sialo orang kata lo malawan di tangan padang baca buik di bau sandang sana pang ba itu kalau dilihat yo indak to bilang-bilang lamun naninyo bajalan yo naninyo sedang bajalan Dek lamo bakal lamuan Dek inyo lamo bajalan La tibonyo di muaro Satonyo tibo di muaro La naik kakapa kadang tuan Ola naiknya ke kapal gadang seto naik ke kapal gadang di sinan ninyo ala barangke inyo dari muaro maka kato pada Raja Ulando kita bawali nanyo lai di ma wilayahnya sekutiko di ma tampeknya sekutiko di daerah Pulau Baringin Pae di
daerah Pulau Baringin di sini ninyo Marapi alanyo kaban ke Saradadu di Saradadu banyak barisuk pelabuhan kapal kakito buye iyo di daerah Indopuro ba itu kato badaninyo sadang mangeceknyo bantu itu tinggal narajo si Ulando to japui badan tuangku Rajo Regen di rumah gadang badaninyo sarato manti jadi pandai iyo la pandi Rajo Ulando iyo la bodo badarajo bilolo alu kabapucu bilolo lasung kabaure bilolo kababuyun buah kayu lapu bilolo gaga hitam kanamu putih lakapaya balik rantau mangkonyo janji kakak sampai yo lapan di Rajo Ulando tuan iyo lapan di Rajo si Ulando awak bodoh nak jadi Rajo Pulo babalik mantinyo nambahnya lain nak jadi kane pancuang lasana ngati olah manti nambahnya senang hatinya masyarakat lain tak jadi awak parang mantilah sampai ke rumah sorang-sorang tinggal tuanku Rajo Regen baduo jo badan anak menunggu-nunggu janji sampai menunggu-nunggu janji kakak sampai itu kalau dipandangi ndak to etong lamo sadang di hati rumah ju sadang di hati rumah gadang balam taranggo hati tanggo manyang tahu rakyat pintu salam ta'azim badan kita alias seketik tentang itu tinggal tuanku Rajo Regen sarato anak putih lunak lambui japui pandeka panjang kuku japui pendekanyo panjang kurang sikapi sajatanya orang panyamun jo parampok ba itu kalau dipandang datang du balang ke badannya dedangan lah dikatua dangakan bana dikatua ampun diminta banyak-banyak ampun kabake si ketua ambo ado mandapik kabar dapik barita di rang kampung
dape nyo tahu dinan lalu ba itu kato badaninyo bakato sarupo itu menjawi pendeka panjang kuku tu kato nyo nandape abana barita nanti boka banyuang kabake ambo mandanga kato bantu itu oke tua dangakan bana lah di ketua barita diambo dape ketua tahu dituangku nyo Rajo Regen iyo nanti tinggal di wilayah Indopuro nyo ado baranak gadis seorang anak gadis nyo sangat rancak banamo putih lunak lambui anak tuangku Rajo Regen kini nyo sadang gadis tangguang kabanyo dipinang Rajo Siulando nyo kini dalam batunangan syaratnyo mangko batunangan mangko bakato namu nyo badan lunak lambui nyo buean palabuan kapatuan nyo dirikan pelabuhan kapanyo di wilayah Indopuro ditampe nyo kampung tuangku Rajo Regen ba itu kato badan anak buah yo lah saradadu nyo nambanya du balang banana malapor mandanga kato bantu itu lah berang pendeka panjang kuku kalau yo sabantu itu kalau co itu barita nanti bo angagi juo barita barisuanyo padia sudah dulu pelabuhan kapa kalau lah sudah pelabuhan kapa di sinan parang jolando dia di sinan kita parang jolando to ambil putih lunak lambui tunangan Rajo Siulando to pai ke daerah Indopuro barangke kita dari Gunung Linggo nangko ba itu katonyo pendeka panjang kuku mawanjanga kato cuy itu manjawi inyor sidu balang manjawi anak buah tadi ketua dangakan bana di ketua ku awak barangke dari daerah Gunung Linggo menuju daerah Indopuro oka tampe tuangku Rajo Regen banyak nang kareka ditampu banyak wilayah dijalani manampu buki bujang-bujang menurut perintah nan ditarimo yo kalau namuki nyo bujang-bujang perintah nyo pandeka bujang Rajo parentah nyolo ama Rajo bujang ba itu kato badaninyo itu nambuki bujang-bujang mangko banamo buki bujang-bujang di sinan nadonyo Sultan Rajo bujang urang kare pulau menurut barita ndak talok dimakan bantu indak dimakan di malelo jotan sapi jotan guntiang tan garundam juga gaji ndak dimakan cie juo mandanga kato coy itu batambah pane panjang kuku tuan batambah berang pendeka panjang kuku dangakan di kalian dan sebanyak ampe 11 kalian tahu ndak di badan nambo ndak ada sekarenyo alim ulama orang cadik nama uni yuang gunung nangko iko musaji yuang da ulunyo ambo alan jadi gunung ba itu kato badaninyo lendak mati ambo disiko polagi sungutan bujang-bujang di polagi sultan nyoa bujang-bujang kalau jo badan yuang diri ambo indak babujang-bujang awak indak basutan-sutan awak mbo suntang mbo bunuh mati ba itu kato badaninyo kini danganlah perintah mbo perintah la ado bulia buyong langga mangkonyo awak kabarang ke iyo ka daerah Indopuro tampe tuangku Rajo Regen la siap pelabuhan kapal
sudah pelabuhan bisa dihuni barunya awak kabajalan deh. Oh barunya awak dia kabajalan jadi sabalun pelabuhan siap ndak boleh awak baparang kok lah sudah pelabuhan nanyo buik di Rajo Siulano di sinan kita dia kabarangke barangke kalian nampe puluh satu sarato jo badan ambo mambi upiek lunak lamwi tunangan rangajo olah si ulalano Mandanga kata pendeka panjang kuku lasana ngati anak buah iyo anggota nampe puluasa sanang teraso dalam hati sunyi di dalam kiro-kiro sajuk di dalam pemikiran oh di sinan kalau kau dilihat ndak dia tong lamo-lamo bana dibilang Rajo Siulando inyolah mulai bakara Bakarajonyo anggota Rajo Siulando membuat pelabuhan kapal itu kalau dilihat awak orang lain kena monyo awak jali Rajo Ulando nampi tindak tersangkui biaya indak kekakurang tentunya indah lamo bana pae yo tentunya indah kamanunggu lamo bana separo perjalanan Bakarajo membuat pelabuhan kapal yo sadangnya Bakarajo orang rupo itu sedang membangun pelabuhan totinggan sedang cuy itu iyo baralai Rajo kaulu balai di dalam lawi tinggal sedang membangun pelabuhan dulu tona lain ke kita sabui to tinggal Rajo Ulando sedang membangun pelabuhan kapal to japui orang muaro labuanan di daerah Pasitalang Tuan orang no ado di daerah Pasitalang ado lah orang nama duo nanci Samsudin Sariwano bagombak putih bajangwi merah ba itu kalau kau dipandang nanci tuanku Rajo Selo dapet kabar orang nama duo mansonyo di daerah pesisir ado wilayah duo nagari ado lah duonyo kadikma bakajadian
Nancie daerah Indopuro, nancie di daerah Punggasan, tasabui Padang Sabale, Daulu tasabui Musaji Gadang, Tonggak 9 ayat 9. Roda pe nyualan disikapi banamo pandeka panjang kuku, kini ko sadang mamarenta lah jadi si Gunung Linggo, mau ni kaki Gunung Linggo mau ni kaki Gunung Linggo, orang penyamun jo parampo, baik itu kalau kok di kampak kok dipandang dapet kabaken kumari, dapet barito di urang nambah duo. Bakato Samsudin Sariwano, nambah gombak putih bajangguit merah mat, tuangku Rajo Selo barangke dari Pasie Talang Nangkoyona dari Muaro Labu turun lalake ke pesisir campa apuyan sikap itu nakama mau sak nagari sajo. Nang kamani ayo orang awak sajo, kamanakan kita banyak di pesisir, dusana awak banyak di pesisir, mandanga kato rupo itu menjawet tuangku Rajo Selo. Iyo dangakanlah di badan mama, nambah namo Samsudin Sariwano, danga di mama elok-elok mangalo awak ke pesisir awak lo nang kamambae pendeka panjang kuku sarato Rajo Ulando nan sadang batu nang juana tuangku Rajo Regen, nambah namo putih lunak lambui. Mangalo awak ikut campur, nyo bukan di nagari kita, nyo bukan di wilayah awak, baik itu kato badan ninyo. Mandanga kato rupo itu, lapane badannya Samsudin Sariwano, nambah gombak putih bajangguit merah, dangat tuangku Rajo Selo, iyo kamanakan badanamu. Danga kato yung simaan buni, jale yang tuangku Rajo Selo, nan dasar orang pesisir keturunan Muaro Labu aja sulit air, ndak dapet dia ngajak na rola cie laju. Ndak dapet dianya doyuang cie juo, mangko badana ngambo parenta, nabian sikapi banyak sarato Rajo Siulang. Putih lunak lambui anak tuangku Rajo Regen, itu kato badaninyo bulia jan jadi jo sikapi mandanga kato rupo itu. Kona ninyo tuangku Rajo Selo, de mama dengan bana kotak jale asa usulnya nanambo indak kabara. Angke mama nanambo indah do mama kabarangke, ba itu kato badaninyo walau ambo kadibunuh mati ndak kabajalan ke pesisir, ba itu kato badaninyo. Oh mandanga katoco itu di sinan, kalau kok dipandang agak sajo di badan ninyo maalun badananyo, itu mas Samsudin Sariwano, nambah gombak putih bajangguit merah lah berang kakamana kendanga tuangku Rajo Selo.
leang mangkuambo parenta nado sejarah yang dahulunya nanini badan diri kita nanini nanado ditampe awak sabanyaknya ado 60 bajalan ninyo sekutiko di jalan nini hilang seorang meninggal nini di jalan tinggalnya 59 separuh arah ke pesisir separuh pulangnya kamaro labu adona lape kasudi aye ba itu kato badan inyo disinan kalau dilihat ado kadare sekalian mangko tak jadi yang musaji 60 aso 60 to enggak kurang cie dek nini kita sebanyak itu kita tudang asar yang olah samo sanyi lape ke daerah pesisir turun gunung naik gunung separo bajalan lawi ado juo bajalan gunung ado turun kaulu bayang ado turunnya kaulu lape ke daerah Langgai dan ado juga lape ke Punggasan itulah ni yang nambah tabu mulai kepada hari kini barangke ang tuangku Rajo Selo ang bunuh pendeka panjang kuku namalan musaji nyonanado Onan jadi yang si gunung linggo ang ambil badan dirinya sarato rajo siula ando yang sarato rajonyo asiulando ba itu kato badan ninyo disinan kalau kok dipandang dek mama bertambah berang bertambah juo berang mama iyo Samsudin Sariwano nambah gombak putih bajang wik merah kotak namuang barangke yuang kapasisi membunuh pandeka panjang kuku sarato rajo siulando orang sikapi saja tanya bunuh mati di pasir tangalang yuange mau bunuh mati yang di musaji 60 aso ba itu bana katoinyo mandanga katoco itu mama lah berang dipandangi tando-tando mama lah berang merah matonyo bentuk sago sonsong bulunya bentuk saga nanyi ampadu katalingo tasingwang karuntum yang talajang hati nambalado badarak-darak garamon mama rasokanyo bunuh badan tuangku rasokanyo bunuh mati-mati oba itu dah inyo tuma pendeka tadi disinan kalau dipandang menjauhi inyo tuangku Rajo Selo onde mama dangakan bana danga di mama badan ambo kalau coy itu kata mama ambo barangke mama hari kini ambo turun dari pasir talang menuju daerah pesisir ketampe tuangku lah oh mama olah rajo lare gene
katampe tuangku rajo regen saratonyo inyo tuma pendeka panjang kuku cukui jo rajo siolangando omandanga kato rupo itu lasana ngati badan mama nak tabado senangnya hati. Oh kalau iyo serupo itu jan bala lamo juo jan bala lalai juo barangke buyuang hari kini turunlah dari Pesetalang 7 daerah Sipasi. Sieyuang turun 7 daerah pesisir de mama bana mamarentan barangke tuangku rajo selo. Olah laki pakaian pandai kali yau pakailah baju gadang langan pakai sarawa lapang pisak tatil yang saluk sekalian di sinan kalau dipandang pasisi karit sabila pecengkang padang nan salai. Oba itu tuangku rajo selo barangkenyo dari Pesetalang dari Musaji 60 aso menuju daerah olah Sipasi berjalan tenai oh badan jalannya tuangku rajo selo sedang berjalan sama seorang karya lata pesisi pecengkang padang nan salai. Oh berjalan lainnya sama seorang turunnya dari daerah Muaro Labu Iona dari Musaji 60 aso. Oh inyo berjalan sama seorang dalam rimbo berjalan sama seorang dak tabado ibonyo hati oh tuane. Tabadonyo ibonyo hati awak kane berang di badan mama kondak namu barangke ke pesisi mambi umpiknyo putih lunak lambui iyo anak di tuangku rajo regen tunangan rajo siulando kamambunu pendeka panjang kuku parenta dape dari mama. Itu bana parenta mama tapi dek takui kane berang takui ka mama dak tawado berjalan kaki sama seorang tuane. Kakinya sama seorang sedang berjalan pak kaki awak sedang berjalan kaki sedang berjalan lah dalam rimbo tinggi bukit lah kabadaki dalam lurahnya
nyo labat turuni ba itu kalau dilik kok litak baranti dulu kok mangantuk nyo bau tidur ba itu kalau kok dipandang indak tetong rimbona nyo tampu indak tabilang rimbona dape indak tetong rimbona tinggal ba macam buki badaki babagai buki nama tampu yo sadang bajalan dalam rimbo awak bajalan sama seorang Tuhan Bajalannya sama seorang sedang berjalan jalan di sinan kalau kok dipandang badanan sedang litak badan indak tabado letai tulang indak tatan lah 3 hari 3 malam berjalan dalam rimbo dan alam Tuhan sedang berjalan-jalan ju anta malang anta nyomuju lamalang tuangku Rajo Selo sedang berjalan nyo sama seorang mambe urang di muko mambe badan ni dicali orang nama ambeknya pakai mana sabu onyo ada pakai tungkek mana onyo ambek tuangku Rajo Selo mai bakato orang nama ambek dangala diang yuang elo-elo kok lewat di wilayah ambo kotak nyawa yang ada di badan kotak pakaian ambo ambil ba itu katonan mah ambil tumpak wilayah yang ujung kau ujung iyo wilayah sepetak ko iko lokasi ambo iko perintah badan ambo siana lewat di lokasi ambo kotak membayi bake ambo nyawa ambo ambil hari kini ba itu kato badaninyo mandanga ketoco itu di sinan menjawab tuangku Rajo Selo dangakan bana diang elo-elo nanambo jalan dalam rimbo kok kaki ambo nampunyo kok tangan ambo nampunyo mangalo ambo angagaan hokama bajalan ambo sorang dak ado mengganggu orang mangalo ambo kang larang yuang mangalo ambo yuang kang larang mandanga katojo itu lapane urang nama ambek siabana urang mambe kiro nyompang limo bama pang limo mana udang akan diang na lalu
Alun tawang lay di badan ambo iko nagari panglimo manau kalau jom panglimo manau ang badak pandak tawang di badan ambo sa kadang-kadang nyo manau sa panjang-panjang nyo manau jo tangan manau bo cabui jo tangan manau bo patah ba itu kato badan ninyo mandanga kato cuy itu manjawit tuangku rajo selo dangala diang yuang panglimo manau dia mboang alun lo tahu aiko nan tuangku yuang rajo selo keturunan yuang dari Pasitalang kamanakan Samsungudin Sariwano bagombak putih bajangguit merah yuang saji 60 aso ba itu kato badaninyo nda ambolo nangkang baga-maga nda ambolo do nangkang gereta-gereta ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu lapanem panglimo manau disinan kalau dipandang nanambo dangan banambo indak lo kamanggareta ambo indak lo mago ago jo ambo yang ado butinyo kok kare kambo taki kok lunak lah kambo sudu kok ba itu kato badaninyo disinan kalau kok dipandang indah to bilang lamo bana disinan kalau dilihat samo mamaca langkah tigo nyo elo suri babatanam nyo jambu bantu basiang disinan kalau dilihat baca ka inyo nambah duo antaropan ma badan dirinya iyo inyo panglimo manau sarato tuangku rajo selo balago di dalam limbo tuan oh balago nyo di dalam rimbo samo inyo mencabui padang nyo cabui padang nan sabila tumpak de inyo panglimo manau nyo pado manau di tangan itu saja keganti padang ba itu palau badan inyo nyo pancuang badan nyo sakutiko nyo bae sakutiko nyo panglimo manau iyo dituangku rajo selo padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi nyo adu padang jo manau balago padang jo manau samo balaka dipandangi ba itu kare manau nanado coy itu tajamnya padang tuangku rajo selo tiba di manau mangga dipui ba itu kalau dilihat coy itu kangarem panglimo manau tuan coy itu karenyo panglimo manau disinan kalau dilihat lapata padang dipandang agak sajo di badaninyo yo kota juang talo di padang kok padang ambo lapata to cubo yuang tangkok manangko kanyo cubo tangkok manangko antanyo malang antamu jue disinan kalau kok dipandang o malang inyo panglimo manau tandonyo inyo la malang tatangko panglimo manau kanyo kacaknyo bunuh mati onde dangan la tumanyo dituangku rajo selo ambo jan dibunuh pulo yongku agi duit sekali kini jangan ambo dibunuh mati tumpak wilayah seketek ko parenta mama wilayah de angku aparenta mo turutin kue parentanya ambo turut tiba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu kalau iyo serupo itu bola peanang ma badan tetangkok badanang indak mau bunuh mati tapi yang turui badan ambo painyo awak ke pesisir opai baparang yuang ke pesisir malawan rajo si ulando sarato pandenge ka panjang kuku yuange
Kato pendeka panjang kuku mandanga kato rupo itu menjawe badan dirinya. Kalau cuy itu mah kato badan aku. Asa jangan dibunuh mati apa rentangku ambo namu mandanga kato cuy itu lapela panggang nari lutui lapela kaca di marinyo. Satu lape kaca di mari bakato tuangku rajo selo carito indah iwang banyak-banyak kita barang angke kapas sing isi iwang kita barang ke yuang kapasisi mandanga kato coy itu jadingku kato palimo mana wala baduonyo bajalan dalam rimbo dalam sadang bajalan jalan yunyo ayun letang samu lanjui nyo ayun langka samu jarang baralo gulan tiak jari baralo gel yang kapalo ba itu sedang bajalan. Maalun badannya tadi sedang berjalan jalan lah jauh perjalanan lah sari semalam di berjalan dalam rimbo dan alam Tuhan. Berjalan dalam rimbo dalam bakato inyo sekali bakato sekali tu mampu limo mana udang akan banalah diangku lalitakku ambo berjalan baranti awak dah olu darinya tampik badan ambo lah sari semalam awak jalan dah ado awak di baranti. Oke ni ambongku marasolita baranti awak dahulu balaperita dalam rimboku pelita dalam rimbo mandanga kato rupo itu menjawet tuangku rajo selo kalau pilagam kababelo ketuko rimbun dalam rimbo. Oh kalau coy itu nyompang limo manawai nang kaelo bala pelita badan kita labarantinyo baduo sadang bala pelita tinggan sadang la pelita. Oto japui orang nani pasisi yo di nagari no puro japui lainyo rajo ulano sadang mambangun palabuhan kapai. Sadang membangun pelabuhan kapal mencalik ke rajo anggotanya rajo siulano. Paling lamonyo kat 3 bulan lain mungkin salah saya pelabuhan. Masyarakat bersanang hati ala kato masyarakat 100 orang di nagari. Oyo santiang putih lunak lambui tadiri pelabuhan kapai yo jorinyo rajo siulando janjinyo ala dibueknyo. Kona janji nak mungkin sampai bilok sampai janji rajo siulando bepucu alu baurek langsung putih dahulu gaga hitam ayai lie babalik mudik pulang dahulu orang dirantau.
Oba buyun buah kayu lapuk bilonyo janji kekat sampai pelabuhan kapal hampir ke sudah itu kato masara akad Oba itu katonyo masyarakat yo hebat putih lunak lambui sarato tuang kurajo regen Odisinan kalau dipandang tinggal Rajo Ulan tinggal sedang membangun pelabuhan kapal yo inyo anak buah nambahnya Oto Japui Pandeka panjang kuku laporan datang dari anggota yola dari anak buah onde ketua danga bana dangakan bana di Pandeka info dapet di orang lalu info dapet di Sudagar belok jauh iyo belok kampung ke kampung obat tanyo ju badan kami masalah pelabuhan kapal yang lama 3 bulan lagi mungkin pelabuhan namun sudah Tuhan mungkin sudah pelabuhan kapal mandanga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang bakato Pandeka panjang kuku madi kalian nyona nampe 11 Mbo utus kalian 2 orang barangke ke pelabuhan unian pelabuhan kapal bilo sudah pelabuhan kapal babalik seorang ke lokasi babalik seorang ke Gunung Linggo agi kabak ke badan ambonan seorang tinggal di sinan ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu mandanga kato di ketua bana mamarentan nanawak kato nak kabari manjawi jawapan nak bisa kare yo jawapan anggota nanta tunjuk nan 2 orang kami barang angke nak nyolang ngai Tuhan kami barangke nyo anak nyolai ba itu kato badaninyo menuju daerah Indopuro katampe pelabuhan kapal ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu ndak tabado senang di hati barangke anggota panjang kuku iyola anak buah badaninyo barangke inyo 2 orang indak di jalan di Palamo Bajalan bantu orang pandai indah ado bantu orang bagak bantu orang bodoh dalam kampung tentunya lawan dak kadapik tarui menuju sepa pelabuhan ketampe orang bakar ajo Tampe orang bakar ajo indak to bilang lamo ndak para luto etong lamo bana di sinan kalau kok dipandang maalun badannya tadi agak sajo di badan ni nyondek lamo lambe di jalan lah sampai nyo kapal pelabuhan sampai ke pelabuhan ketampe orang bakar ajo unian bana di pelabuhan
Mula dari ketua Maunian pelabuhan sampai sudah Sabalun sudah Lumbu 5 lapor itu ketua pemerintahan. Onan urang sedang Karajo sedang menjadi sabanya itu Karajo coy itu kalau kok depa anang itu kalau kau dipandang dak guna to etong lamo tinggal sedang coy itu to japui tuang kurajo selo nombor 2 inyo jompang 5 manau. O sadangnya sarahat dalam rimbo dalam lalap pelita nombor 2 nyo ulang bajalan balik tuan. Ulang lo jalan bawali indah to bilang lamo ndak paralu dia tong lamo bana naninyo sedang berjalan sedang berjalan lah dalam rimbo jalan berdua lah kanamonyo kok berjalan telita adang-adang penglimo dulu adang tuangku rajo selo. Tidak ulu manda ului kok padang dak ado lain nanti hingga kari sabik ngilat tuan. Oh nanti hingga kari sabila itu kalau dipandang sedang berjalan sama seorang. Oh jalan bertambah jauh juga abi hari sari itu tiba di hari nak kedua lah 2 hari 2 malam lah 2 hari 2 malam berjalan dalam rimbo dalam sedang berjalan dalam rimbo malompe urang di muko dicali urang nama lompe nyo ado pakai tungke basi malompe inyo kamu koma makato sawakatu itu kalian nambah 2 kalau menampu wilayah nangko tumpak nagari sampai tak ko tumpak nagari sekalompo ikoko perintah badanambo Osiana melewati nagariku minta izin kepada nambo kota nyonya ngawam buang ngambil yunge. Kota nyonya wayuang ngambo ambil itu kato badan inyo mandanga kato coy itu menjawe inyo pelimo mana udang adiang yuang nama lompek salai melompek sajualun tawang di badan ambo. Kalau nyo ambo yuang kabajalan di makampung nyo ndak ada nang kamalarang di mana gari kabajalan itu urusan badan ambo kok kaki ambo nampunyo kok tangan ambo nampunyo kok badan ambo nampunyo mangalu bajalan antagan. Jadi abanang di kampung ko jadi abanang di nagari barani yang malawan ambo alun tawang di badan ambo iko inyo panglimo manau yuang koinyo yuang palemo manau mandanga katoco itu mahari lo badan dirinya alun lo tawang lai di badan nambo le jale di badan buyong tumpak nagari seketik ko ndak ada orang nan tak tahu
ang sabui ang panglima mano abana yung kekuatan mano abana karenyo mano o kalau nanurang namambe ikoi namulo ng sabui o iko na nambo yung panglima baba panglima basi mamarenta nagari sakete ko mangko banamong panglima basi o sa gadang-gadang nyo basi sakare-kare nyo basi bisa nyo tunju ambo patay ang bisa jo tunjuk yung amo pataba itu kato badan ninyo mandanga kato cuy itu di sinan kalau kok dipandang o manjawe panglima mano kok kare-kare labu yung kare kami di maluang lataan kare yang sajonan takana mandanga kato cuy itu laberang panglima basi saratom panglima manau balagom panglima basi joinyom panglima manau samo mamacalang ketigo nyo elo surui batanam nyo jambo bantu basi yang anti maampean nanti malambuian ba itu inyo di balago sehari inyo di lago lah sehari semalam di baca kak lah sudah ku bangan cie lunado kalanyo manangnya samo karenyo kaduonyo samo karenyo kaduonyo manjawe sekali tuanku rajo selo amano diang palimo mano jan badanang macakak ju ke balakang badanang tagak jia jo ambo badapan ba itu kato badan ninyo di sinan kalau dipandang maalu ninyo tuanku rajo selo tekanan diturunkan mama iyo nande inyo tu masam sudin sariwano nambah gombak putih bajangguit merah tekana pengalaman tubuh oh di sinan kalau dipandang kalau dek tuanku rajo selo abila nak kabailaan laya bitangko nak kabatangko ba itu kalau dipandang dek santiang tuanku rajo selo sa santiang maila sa santiang manggele asanyo inyo kabakanda tatap tatangko di badannya yo tatap nyo dapet di tangko nyo tatangko inyom palimo basi nyo kati-katian pinggang jo lutui bakati-kati pinggang jo lutui takkanlah tibo di mari nyo kanyo kaca nyo bunuh mati ampieta putih ince mato o mambanam palimo basi ondekan bana lah diangku dangakan diangku baru tibo ambojan dibunuh mati agi duit sekali kini asa diagi amboi duit parenta nagari sakete ko parenta muturuti mandanga kato rupo itu manjawe tuanku rajo selo kalau iyo sabantu itu parenta baturuti ang ikui ambo kapasisi baparang jorang ajo si ulando yuange baparang jolajo nyo asi ulando ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu menjawe palimo basi jadingku kato palimo nampoko ambo dape idwi janambo dibunuh mati yongku coba itu bana kato inyo lape la kaca di marienyo lape la pinggang dilutui nyo tuan pela pinggang dilutui-nyo baru bakato badannya tuanku rajo selo kita barangke nak nyolai o mandanga kato cuy itu jadingku kato palimo basi batigo samo bajalan yo di dalam rimbo la dalam
dalam rimbo dalam sedang berjalan dalam rimbo. Sanang hatinya tuangku rajo selo tadi awak berjalan seorang dari seorang ala baduo dari baduo lavati ego dari baduonya labatigo kini sedang berjalan dalam rimbo. Odek lamoinyo di berjalan apa tandonyo jalan lalamu lasari semalam di berjalan Tuhan. Olah sari semalam di berjalan dalam rimbo jalan sedang berjalan bantu itu. Oh tinggal ninyo sedang jalan tu japui Samsudin Sariwano nambah gombak putih bajangui merah sedang di dalam si musaji Tuhan. Oh sedang di dalam si musaji nyorasai jual garak tubuh minasoko indak kemanakan nyorasai jual dari jauh. Olah itibo garak de inyo lainyo tahu garak tubuh mansonyo alun cacik binaso Tuhan. Mansonyo alun lai cacik binaso alun ado kemanakan rusak memang bacakak lah bacakak memang baparang lah baparang tapi nyolai batamu jona manang lai batamu jona nelo alun adonyo dapet musibah ba itu dalam takut-takut. Jo itu santiang Samsudin Sariwano nambah gombak putih bajangui merah sadang duduk dalam musaji nan sumbayang dak namu tinggal nan zikir indak baranti ba itu inyo olah dalam musaji itu inyo dalam musaji sedang dalam musaji jo tinggal ninyo sedang desenan Japui tuangku rajo selo sedang berjalan jo rombongan iyo jo anggotanya nambah duo nan ciem penglimo basi kaduo penglimo manau. Oh sedang berjalan yo dalam rimbo di mati bonyo sekutiko lah sampai ke ululah. Anggai
Olah sampai ke daerah Langgai, kok kini tersabui ulu Langgai, kok dah ulu daerah Sanggan, itu orang mengaban, kok kini namanya daerah Langgai, lah tiba di daerah ulu Langgai. Oyo kan nagarian, nagari Surma, nagari Surantie, itu kalau kok dipandang ala tibonyo manurun di ulu Langgai, bajalan yo nyobati gopae. Ada orang sorang baduo batanyo juo badaninyo, iko daerahnya daerah apa, kato badan tuang kurajo selo bamanjawe orang nambah jalan, iko yang daerah Sanggan, kok Sanggan dimasuki ni daerah Langgai nyo manso juo. Oba itu katonyo badan urang, iko daerah yung ulu Langgai, ko iyo pak daerah ulu Langgai, Indopuro kampungnya mata masuk daerah Pungasan. Oh mandang kato dari namudo, kalau daerah Pungasan jondo majo Indopuro ngaran jalan ke selatan, boleh batamu jo lokasi na boleh batamu nak jo lokasi, kata sampai sabantu itu tarimo kasih pak, banyak-banyak kami barangke. Ho nak nyolai pak